our pond. Panas enak. And we are all very happy. En we zijn allemaal heel blij. Everybody in the kitchen, if there is nothing to do, please come in. Iedereen in de keuken, als je niks meer te doen hebt, kom alsjeblieft naar binnen. Okay. Anna. I'm training my soul. Yes,
above all kings, He is the King. He is the Lord of Lords. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus. Above all powers, above all kings, above all nature and all
Let the rhema from the Holy Spirit fill our mind, our heart, and our life. Het leven van de Heilige Geest onze gedachten vervullen, onze levens. Restore our life, restore our economy, restore our health, restore our family. En onze familie, gezondheid, levens, economische situatie herstellen. And all the weak will cast out. All the weak will be strengthened. And Alles is wordt versterkt. in the name of Jesus Christ. In de naam van Jezus Christus. Amin. Amin. Oke, silakan. Ya, bosan terjemahin? Ngerti? Nggak apa-apa, kadang kan kita lagi buat yang lain juga kita lagi demi hidupnya. Oh begitu. Oke deh. Siapa terjemah? Wesley, Oke. nama Wesley. Kamu sih pakai ini. Coba. Selamat sore semua. Goedenavond iedereen. Yang di Indonesia, di Australia, selamat malam. Yang di Amerika, selamat pagi. Recording in progress. Hier in Australië, goedenavond en in Amerika, goedemorgen. Puji Tuhan, senang sekali bisa bertemu lagi dengan saudara-saudara. Prijs de Heer dat ik met jullie weer zie. Marcel dari Indonesia baru datang. Rupanya masih jendela, kok masih ngantuk. Ya. Lalu ada Ibu Renata, wah, Tante Lisa datang khusus mau belajar. Ya. Ada Kevin sekeluarga dengan Kevin Kevin-nya, ada di sini, ya Rafael ikut dengar firman Tuhan juga. Ya, Om puji te Tuhan. luisteren naar het woord van de Heer. Paling muda, karena berumur 37 hari. 37 dagen. Puji Tuhan. Ya, baik. Kita belajar ya. We gaan leren vandaag. Ya, siap belajar? Klaar voor om te leren? Ya. Tema kita hari ini tembok Yeriko. Het thema van vandaag is de muur van Jericho. Saudara, Yeriko itu kota tertua di dunia. Perhatikan. Broers en zussen, de stad van Jericho is de oudste stad. Kota tertua di dunia. Oudste stad ter wereld. Karena dari data-data yang ditemukan, Yeriko itu kota yang pertama dibangun oleh manusia. Want op basis van onderzoek die gedaan werd, was Jericho de oudste stad die gebouwd werd. Ya. Nah, hari ini kita akan merenungkan ada apa dengan tembok Yeriko itu. Vandaag gaan we leren wat is er gebeurd met de muur Jericho. Kalau kita melihat perjalanan Israel Als wij kijken naar de avontuur van Israël. dari Mesir mereka menuju ke Kanaan, Van Israël zijn helemaal gelopen naar Kanaan. tidak sedikit halangan, masalah, kesulitan yang mereka alami sepanjang 40 tahun itu. Ze kwamen heel veel problemen tegen in die gedurende 40 jaar. Nah, Musa sudah meninggal, Mozes is overleden. lalu Yosua muncul, Toen kwam Joshua op. itu pun mengalami banyak tantangan lagi. En die kwam nog veel uitdagingen tegen. Nah, saudara, begitu mereka sudah kelihatan tanah Kanaan itu, Toen zij het land Kanaan zagen, wah, mereka sudah senang sekali mau masuk ini, mau masuk ini. waren ze heel blij mee. Ya. Yang masih hidup tinggal Yosua dengan Kaleb yang keluar dari Mesir waktu itu. Degenen die nog overleefden waren Joshua en Caleb. Yang lain meninggal semua di padang gurun. De anderen zijn allemaal overleden in de woestijn. Nah, yang muda-muda yang lahir di padang belantara itu En die jonge mensen die in de woestijn geboren zijn, sudah sering dengar tentang Kanaan, nanti tanahnya seperti apa, suburnya seperti apa, mereka sudah dengar. hebben veel gehoord over hoe enorm vruchtbaar Kanaan is. Bayangkan kalau kita itu mereka, Stel je voor dat wij hun waren, perjalanan begitu sulitnya, begitu beratnya, dat wij
door moeilijke avonturen lopen. Lalu kelihatan tanah yang dijanjikan oleh orang-orang tua kita dulu. En dan zien wij het beloofde land die onze voorouders hadden beloofd. Ayo, saya tanya, baik yang di sini onsite maupun yang online, kira-kira perasaan kita bagaimana melihat tanah di depan ini? Ik vraag je nu aan beide hier fysiek zijn en ook online, hoe zou je je voelen? Ayo, cepat jawab. Tolong tulis ya, yang mau nulis silakan nanti. Ya, operator saya bacakan. Apa? Berebut, antusias. Enthousiast. Iya, ada yang baca? Ayo nulis, coba dibaca nanti. Saudara bayangkan 40 tahun. 40 jaar. Itu berarti satu generasi, saudara. Dat is dus 1 generatie is geweest. Tapi ada cerita lain. Maar er is een andere uitdaging. Tinggal satu langkah lagi. Nog maar 1 stapje. Tiba-tiba ada benteng yang berat, yang besar. Er Yaitu staat een benteng grote Jericho. muur en dat is de muur van Jericho. Habis sukacitanya, habis mau berebut tadi, habis semuanya. Toen ging de blijdschap weg. Saudara, kalau kita melihat fakta ini, Als wij naar deze feiten kijken, kita akan punya satu kalimat dalam hidup kita tentang iman kita. zouden we dan 1 zin hebben in ons leven die vraagt over ons geloof. Peperangan belum selesai. Oorlog is nog niet klaar. Betul, peperangan belum selesai. De oorlog, het gevecht is nog niet klaar. Dan saya percaya semua kita En ik geloof akan mengakui fakta ini. dat ieder van ons deze feit gaat toegeven. Yang namanya masalah tidak akan pernah selesai di hidup kita. Het feit dat problemen nooit klaar zouden zijn in ons leven. Tadi pagi ada berita sedih yang saya alami. Vanochtend heb ik een slechte nieuws gehoord. Salah seorang anak rohani saya meninggal. Een van mijn geestelijke kind die is overleden. Dia tinggalkan 2 anak yang masih umur 4 tahun dan 8 tahun. Die heeft 2 kinderen van 4 en 8 jaar verlaten. Dan dia meninggal di rumah sakit jiwa di Depok. En die is overleden in het Masih muda, in het Depok. Ja. Is nog jong. belum 30 tahun. Is nog niet 30 jaar oud. Memang salah menikah. Er was ook fout met het huwelijk. Tadi pagi saya sempat ngurus, harus mengeluarkan jenazahnya dari rumah sakit, lalu harus cari siapa yang bisa makamkan. Vanochtend moest ik heel veel dingen regelen, want zijn lichaam uit het ziekenhuis brengen. Saya nggak pernah kenal keluarga ini tadinya. Ik heb dit gezin nog nooit gekend. Nah, waktu dia masuk rumah sakit jiwa, ada orang yang mengenalkan saya. Toen hij naar de asylum binnenkwam, heeft iemand Rumah sakit jiwa ya? Ja. Iya. Jadi sampai sekarang saya belum pernah ketemu anaknya. Dus ik heb dit gezin nog niet gekend. Papa kandungnya meninggal, Zijn echte vader is overleden mamanya menikah lagi. en de moeder heeft hertrouwd. Ternyata papa tirinya ini menyiksa mamanya. En de stiefvader heeft zijn moeder vervolgd, niet goed behandeld. Dia ketemu seorang cowok, dapat 2 anak ini. Maar zij heeft een man ontmoet en toen kreeg zij 2 kindjes. Ditinggal juga. Die is ook verlaten Dia punya adik perempuan. en ze heeft nog een zusje. Nah, ini tadi yang saya urus. Sudah kalau gitu, kamu ikut papa aja bawa 2 keponakanmu. En toen zei ik, dan moet je met je vader meegaan met 2 kinderen. Jam 11 tadi waktu Belanda, pemakaman berlangsung. Dus vanavond om 11 uur was de begrafenis. Nah, dalam perjalanan ke sini tadi, adiknya itu kirim foto-foto itu. Onderweg hier stuurde haar zusje mij foto's. Saya kadang-kadang mikir, kok bisa ya? Ada manusia hidup sejahat itu nggak mengurus semuanya. Soms vraag ik me af waarom zo slechtheid bestaat en dat gedaan wordt door mensen. Masalah akan terus mengikuti kita. Problemen zullen wij altijd opvolgen. Tidak ada orang yang bebas dari masalah. Zal niemand ooit vrij zijn van problemen. Betul tidak? Nah, Klopt het of niet? maka itu kalau tembok Jericho ini yang kita mau pelajari sekarang, Vandaar dat de muur Jericho vandaag itu akan tetap ada di hidup kita. zal altijd bestaan in ons leven. Buktinya lihat Israel.
De bewijs hiervan, kijk naar Israël. Akhirnya Yosua menang, tembok Yeriko runtuh. Joshua heeft uiteindelijk gewonnen. De muur van Jericho is kapot, is afgebroken. Dan mereka masuk ke tanah Kanaan. Toen kwamen ze binnen het land Kanaan. Sampai hari ini masalah nggak selesai. En tot heden zijn daar nog steeds problemen. Apakah Tuhan tidak ada? Bestaat God dan niet? Apakah Tuhan tidak bertanggung jawab? Is God dan niet verantwoordelijk? Jawabannya apa? En wat is het antwoord dan? Dia tetap ada. Die bestaat nog steeds. Dia tetap bertanggung Hij jawab. is nog steeds verantwoordelijk. Saya mau berikan kalimat ini. En ik wil deze zin geven. Yang namanya manusia ini, Mensen, kalau nggak punya masalah, tetap rajin berbuat dosa. als Maaf, mensen, pertanyaannya. als mensen geen problemen hebben, zondigen zij nog steeds. Dat is de vraag. Coba jawab jujur. Yang namanya manusia ini, kalau toh nggak ada masalah apa-apa, tetap kita rajin berbuat dosa. Als problemen niet bestaan, zondigen mensen nog steeds. Ketika Tuhan izinkan ada masalah dalam hidup kita, Wanneer God problemen laat ontstaan in ons leven, Papa hanya punya satu tujuan. heeft de Vader maar één doel. Coba kamu relax sebentar, terus mikir kenapa ini. Probeer nu te relaxen en na te denken waarom dat zo is. Betul tidak? Loh, kok nggak menjawab? Saya ulangi, berarti belum mengerti. Ik zeg het nogmaals. Kalau Tuhan izinkan ada masalah di hidup kita, Als God problemen laat ontstaan in ons leven, supaya kita ini bisa tenang sejenak, mikir hidup ini mau ada apa dan mau bagaimana. dat heeft een doel zodat wij even rustig nadenken, gaan zitten en nadenken van wat gaat gebeuren. Saya berikan bukti. Ik geef bewijs. Saudara tahu penemu-penemu, inventor-inventor? Bahasa Belandanya apa ya? Inventor. Outfinders? Iya, inventor. Penemu-penemu itu. Coba saudara sebut salah satu nama penemu yang saudara kagumi. Saya punya banyak nama yang saya kagumi. Arthur Fisher, Thomas Alva Edison, ya, dan banyak lagi yang lain. Ja, er zijn outfinders die wij kennen, zoals Arthur Fisher, Alva Edison en nog andere. Ya. Percaya nggak? Kalau mereka tidak ketemu masalah, mereka tidak menemukan sesuatu. Geloof je, als zij geen problemen hadden gevonden, dan hebben ze niks uitgevonden. Coba renungkan ini. Probeer dat na te denken. Waktu saya mempelajari tentang mereka, Toen ik over hun leerde, sebutlah nama penemu siapa saja. noem maar op, elke outfinders die jij kent. Sebelum mereka menemukan sesuatu yang bisa berguna buat umat manusia, Voordat zij iets waardevol hebben uitgevonden voor de mensen, mereka ketemu masalah dulu. kwamen zij ergens problemen tegen. Nah, ketika masalah itu mereka hadapi, En toen zij die problemen, die uitdagingen tegenkomen, mereka nggak nangis, nggak nyalakan Tuhan, nggak teriak-teriak. gingen ze niet huilen en, of God beschuldigen en schreeuwen tegen God. Mereka justru mencari solusi. Probeerden ze juist oplossingen te vinden. Bagaimana caranya ini? Hoe moet ik dit aanpakken? Saudara, luar biasa. Het is uitstekend. Dengan masalah-masalah mereka hadapi itu dan mereka tekun meneliti kenapa, harus bagaimana. Dat zij het nog doorzetten met alle uitdagingen die zij tegenkwamen. Lalu mereka menemukan sesuatu. En hadden zij uiteindelijk iets gevonden. Dan apa yang mereka temukan itu berguna sampai hari ini di hidup kita. En wat zij hadden uitgevonden is waardevol tot heden. Saya tanya, Ik vraag jullie. berarti orang itu menghasilkan duit nggak dengan penemuannya itu? Betekent dat die Dapat mensen geld verdienen van de uitvinding? Jelas. Karena penemuan mereka dia patenkan dan dunia bayar. Ja, want hun uitvinding wordt gewaardeerd en de wereld betaalt ervoor. Sampai pada titik ini buat saya jadi kaget. En tot nu toe maakt mij dit verrassing. Verbaast me. Boleh nggak saya berkata kalimat ini untuk mereka itu? En mag ik deze zin zeggen voor die mensen?
mereka itu pasti ketagihan ketemu masalah. Zij zijn vaak verslaafd om problemen. Bukan cari masalah, beda Marcelo, beda. Bahasa Belandanya Het beda. is niet probleemzoekend, dat is anders. Ketagihan masalah dengan cari masalah itu beda. Maar die zijn verslaafd aan problemen tegen te komen. Lo betul tidak, saudara? Serem amat. Kok serem? Enggak loh. Oke, gini, saya balik supaya nggak dikatakan serem ya. Oke, dengar. Ya, Ik probeer het nogmaals. jadi supaya nggak dikatakan Zodat serem. het niet eng wordt. Oke, saya balik. Jadi para penemu itu merasa bahagia nggak penemuannya bisa berguna buat orang lain. Dus denken jullie dat die uitvinders blij waren dat zij iets uitgevonden, iets waardevols? Nah, kalau begitu nggak ada kata serem. Dat is ook niet eng meer. Berarti orang itu berusaha cari penemuan baru lagi nggak? Dat betekent dat die mensen steeds iets nieuws proberen te vinden. Supaya orang lain juga bahagia atas penemuannya. Zodat die anderen ook blij zijn met wat hun uitgevonden hadden. Setuju nggak serem kalau ini? Zijn Lah, ayo Paul jawab dong. Iya toh? Oke, jadi kita mau lihat dari sudut yang mana? Dus ligt eraan aan welke invalshoek we moeten kijken. Siapa itu penemu penisilin? Kok saya lupa? Fleming siapa? Alexander Fleming, penemu penisilin. Die uitvinder van penicillin. Penisilin ya. Sebelum dia, kalau ada orang infeksi itu langsung mati. Dus Sebelum dia menemukan. vlak voor zijn tijd ging mensen altijd overleden. Karena apa? Ada infecties. Ja, voor aan infeksi. infecties, ja, aan ziektes. Karena belum ada obatnya. Omdat toen bestond nog geen medicijn. Nah, waktu itu zaman perang. En toen was oorlog. Fleming ini mencari gimana caranya apa yang bisa menghentikan infeksi ini berbahaya buat manusia. En deze Flemings die zocht uit hoe hij die probleem kan oplossen. Dia mencari jawaban supaya masalah ini bisa teratasi. Hij was veel op zoek naar antwoorden. Ternyata ketemu penisilin. En toen heeft hij penicillin uitgevonden. Jadi semua masalah, Dus alle problemen, kalau dilihat dari sudut pandang positif, als die bekeken worden door positieve invalshoeken, itu bisa jadi berkat. kan zegen zijn. Bukan cuma untuk kita yang menemukannya, Niet alleen maar voor ons die dat gevonden hebben, tapi untuk semua orang di dunia ini. maar voor iedereen in de wereld. Luar biasa. Dat is uitstekend. Saudara pernah tahu apa istilah jaringan telepon yang 2G, 2G? Weten jullie ooit 2G en 3G's? Ya, 2G dulu ya. Itu menemukan orang Kediri, Jawa Timur. Dus degene die dat uitgevonden hadden was iemand van Kediri. Namanya Saifullah. Heette Saifullah. Di waktu itu dia nemukannya di kota Melbourne. Toen heeft hij het uitgevonden in Melbourne. Cari aja di Google, Saifullah, Zomaar 2G. 2G's. Nah, tapi waktu itu Universitas Melbourne bilang nggak mungkin, nggak bisa itu. Toen zei de Universiteit van Melbourne, dat kan niet, dat is onmogelijk. Nggak tahu bagaimana ceritanya, salah satu kampus di salah satu kota di Jepang mendengar penemuan Saifullah ini. Een kort verhaal, andere universiteit in Japan heeft over zijn uitvinding gevonden. Lalu Saifullah dikontak dan dipindahkan ke Jepang. Toen heeft iemand met hem contact opgenomen en toen werd hij verplaatst naar Dan Japan. Jepang membiayai untuk mengembangkan 2G itu. Japan heeft zijn uitvinding geïnvesteerd om verder te ontwikkelen. Ternyata ketika itu dikembangkan, En het blijkt te zijn, toen die verder ontwikkeld werd, belum sampai mendunia yang 2G, en toen werd het nog niet booming of viraal. tiba-tiba bisa keluar, bisa 3G. Opeens kwam het Bisa uit ya, de 3G, dat het luar mogelijk was. biasa. Dan berkembang terus sampai hari ini. En het ontwikkelt nog steeds tot Dari heden. satu orang Kediri, keren nggak? Dus iemand van oud Kediri. Saudara pernah tahu chip untuk komputer? En jullie Chip, chip ya? van computer? Kalau nggak ada chip, maka komputer itu bisa segede kulkas, saudara. Als er geen chip is, zou computers als groot als een koelkast zijn. Handphone bisa segede batu bata. Mobiel zou als groot als stenen zijn. Karena gede-gede. Omdat die super groot zijn. Ya.
Cari di Google. Zoek maar op. Siapa penemu chips? Wie is die uitvinder van Orang chips? Jakarta dari Glodok. Iemand uit Jakarta. Namanya Sehat Sutarja. Hij heet Sehat Sutarja. Orang ini sama sekarang warga negara Amerika yang ada tinggal di Silicon Valley di California. Tot nu toe woont die persoon in Amerika. In Wow, Silicon sudah Valley. kaya raya sekali. Heel rijk. Nah, semua itu karena ada tembok Jericho. En alles komt omdat muur Jericho bestaat. Jadi kalau saudara dan saya menemukan tembok Jericho dalam hidup ini, Dus als wij allemaal de muur Jericho tegenkomen, jangan diomeli. word niet boos. Jangan nyalakan yang buat tembok itu. Geef het schuld niet aan degene die de muur maakt. Maka itu cara papa bisa merobohkan tembok itu sederhana loh. En vandaar dat de manier om de muur af te breken is eenvoudig. Betul nggak? Pakai apa? Waarmee? Pertama diam dulu. Dus eerst stil zijn. Berapa kali mereka putar? Salah. 13. 13. Iya, 6 hari 1 kali. Dan hari ke-7 7 kali. Dus eerst 6 dagen en dan de 7e dag 7 keer. Wah, ini kalau pakai angka-angka yang Alkitab tulis seru sekali. Ja, als wij dit met de getallen van de Bijbel gebruiken, dan wordt het heel geweldig. Angka 6 itu angka manusia. 6 getal van de mensen. Karena kita dijadikan pada hari yang ke-6, masa yang ke-6. Omdat we geschept werden in de 6 dagen. Nah, kenapa di 6 hari itu kita suruh diam, nggak boleh ngomong satu kali pun, cuma muter saja? Maar waarom moeten wij stil zijn binnen die 6 dagen? Saya beri pertanyaan ini Ik stel deze vraag. untuk ketemu jawabannya. Zodat wij het antwoord kunnen vinden. Tuhan dengan kita, siapa lebih cerewet? God en ons om te vergelijken. Ayo Die jawab, is, siapa lebih cerewet? Kita lebih cerewet. wij praten meer, wij klagen meer. Kita ini sadar kita bodoh, bukan? Loh, We realiseren ons dat wij dom zijn. justru kalau ada yang sadar pinter itu sombong. We realiseren ons dat wij dom zijn. Setuju? Kita ini bodoh. Wij zijn dom. Binatang itu lebih pinter dari kita. Dieren zijn op zich slimmer dan wij. Lihat burung, kalau ini migrasi, ya musim dingin di utara, mereka terbang ke selatan. Kijk naar de vogels wanneer zij emigreren. Itu ribuan kilometer loh. Dat is duizenden kilometers. Nggak pakai TomTom, nggak pernah kesasar. Gewoon geen GPS, maar die zijn nooit Belum verdwaald. betul nggak? Kita ini pakai GPS masih kesasar. We gebruiken GPS en wij zijn nog steeds verdwaald. Siapa lebih pintar? Wie is dan slimmer? Dari kecil ya, saya tuh suka merhatikan burung-burung. Sinds ik klein was, let ik altijd op vogels. Saya tanya, menurut saudara sarang burung itu lebih banyak jatuh atau jarang jatuh? Volgens jullie vallen de nesten van de vogels vaak naar beneden of Jarang. hetzelfde? Apalagi di Belanda, angin sekencang ini. Vooral in de Nederland, zelfs met de grote harde Jarang wind, kita lihat sarang burung. vallen de jatuh. nesten van vogels niet. Dat is heel slecht. Tanyanya, pakai fondasi? Gebruiken zij een Pakai sterke fondatie? fondasi? Jauh. Jangan fondasi diikat saja tidak. Die hebben niet eens basis, maar Diikat itu ook enggak. niet getouwd. Cuma ditumpangkan satu. Ya ampun. Ya, Dat is kapan alleen rantingnya itu? opstapelen, ja. Nah, lihat gempa di Myanmar, di Thailand roboh semuanya. Posisinya tinggi Kijk itu naar de fondasi. aardbeving in Myanmar, het is allemaal kapot, allemaal afgebroken. Nah, siapa lebih pinter? Hoe is dan slimmer? Mereka nggak pernah sekolah arsitek, De vogels hebben nooit architectuur tapi gestudeerd, sarang mereka bisa kuat maar die nesten zijn heel sterk. dan lebih hebat lagi. En nog sterker. Sarang burung itu nggak pernah dipakai untuk kedua kali. En de nest van de vogels die worden nooit gebruikt voor de tweede keer. Coba renungkan, yang belum tahu harus tahu ini hal yang hebat. Probeer na te denken, dit is een wonderlijke ding. Betul nggak? Nggak pernah dipakai untuk dua kali. Die wordt nooit gebruikt voor de tweede keer. Kalau betinanya harus bertelur lagi, jantannya buat yang baru. Als de vrouwelijke vogels opnieuw eieren moet hebben, dan moet die mannelijke
vogels een nieuwe nest maken. Saya tuh pernah mikir, burung walaupun kamu pinter, kenapa nggak mau pakai lagi sarang itu? Kok masih bagus kok? En ik zat ooit na te denken, vogels als je zo slim bent, waarom gebruik je die nest niet tweemaal? Nah, saya tanya kepada saudara. En nu vraag ik aan jullie, Saudara kenal orang kaya-kaya kennen jullie heel rijke mensen? mau menikah buat rumah, Die willen gaan trouwen voor een huis. anaknya lahir En een kind is geboren dan sudah besar, en die is opgegroeid. rumahnya ditinggal buat rumah lagi. En die gaan het huis verlaten en een nieuw huis opbouwen. Ada nggak manusia seperti itu? Kennen jullie zulke mensen? Berarti siapa lebih hebat, burung atau orang? Wie is er beter, wie is slimmer? Vogels of mens? Itu luar biasa mereka itu. Saya Dat is sampai heel kagum. uitstekend. Nah, terus lagi. Aduh, hebat soal burungnya kok belajar. Lihat pohon-pohon. Kijk naar de bomen. Ada nomornya nggak? Zijn er getallen? Pernah nggak burung kesasar sarangnya? Hebben we de vogels zien verdwalen? Loh, saya tuh mikir. Ik heb er ooit nagedacht. Rumah kita pakai nomor jalan, pakai nomor rumah, alamat bisa kesasar. Ons huis heeft adres, maar wij verdwalen nog steeds. Coba lihat burung-burung itu kalau terbang keluar pagi sore, kan pohon itu sama semua hijau semua, betul nggak? Kijk maar, als de vogels vliegen en de bomen zijn allemaal hetzelfde met groene bladeren en zo. Loh, ngerti nggak maksud saya cerita ini? Snappen jullie wat ik bedoel? Nggak ada yang kesasar itu. Die vogels Gimana verdwalen, sarangnya? die weten gewoon precies waar hun nesten zijn. Setuju saya ngomong ini? Zijn jullie het mee eens? Luar biasa, Het lihat. is uitstekend. Maka itu jangan pernah berkata aku ini pintar. Vandaar nooit zeggen dat wij slim Kalau zijn. lihat mereka, We kijken naar de vogels. mereka itu lebih nggak cukup vogel. Lihat mereka, dier. Gewoon naar alles, niet alleen maar vogels, maar ook dieren. Die zijn Mereka slim. itu luar biasa. Die zijn uitstekend. Ya, 2 hari lalu salah seorang anak saya kirim video. 2 dagen geleden heeft een van mijn kinderen video's gestuurd. Nah, ada anak bebek, Het was een eendje. ya, lagi di sarangnya dengan induknya, dengan mamanya, Die zit in het nest met zijn moeder. di pinggir laut, tapi itu gunung. Dus zit precies naast de oceaan, maar zit op een berg. Nah, yang buat video itu kok bisa pas sekali. Ja, ik vraag me af hoe diegene die video maakt zo toevallig kunnen zijn. Jadi video itu dibuat ketika anak bebek ini pertama kali terbang. Dus die video werd gemaakt toen het eendje eerst vloog. Dan yang buat video bisa menunjukkan wajah mamanya bebek ini kaget begitu, anak ini terjun. En degene die het filmpje maakt, die kon inzoomen naar het gezicht van de moeder van de eend. Lalu otomatis si mama bebek ikut nyusul terbang juga. En toen vloog automatisch moeder van de eend ook meevliegen. Nah, bayangkan ya, kalau kita anak bebek itu pertama kali ngepak-ngepakan sayap. Stel je voor als wij eentje zijn en wij willen graag leren vliegen. Rupanya cukup tinggi sampai ke laut, air laut itu. En Lama van het sekali. punt van de berg is heel ver van de oceaan. Wah, begitu pluk sampai air, mamanya ikut nyemplung juga. En dan wanneer de eend naar de oceaan kwam, gaat de moeder gelijk naar de oceaan. Belum selesai bernapas baik si mama ini, En wanneer die nog niet klaar is met ademen, ada burung predator yang langsung ambil anak bebek yang baru terjun ini. vlogen daar toen predator, ook andere vogels die een eendje willen pakken. Dan video itu sangat luar biasa. En de video is heel uitstekend. Si mama bebek ketakutan karena anaknya sudah diambil. De moeder eend was heel bang omdat het eendje gepakt werd. Tiba-tiba En opeens sekian puluh ekor bebek lain ngejar predator ini. gaan die andere van 1030 eenden allemaal vliegen om het kindje terug te pakken. Ngejar predator itu. Die gaan de andere vogels, de predatorenvogels, uitjagen. Luar biasa video itu. De video is heel uitstekend. Akhirnya predator melepaskan anak bebek ini terjun lagi. En toen liet de predator het eendje gewoon loslaten. Wah, itu 2 hari lalu kami diskusi dengan beberapa anak, kok bisa seperti itu?
En wij verpassen ons allemaal. Oke, ada bilang, oh itu mungkin pakai AI. Terserah, pokoknya itu bagus ya katanya. Maar het was een AI, maar ja, maakt niet uit. Nah itu loh, naluri binatang bisa seperti itu. Maar ik heb het over de instinct van dieren. Saudara percayalah Papa di surga juga seperti itu pada kita. Jullie geloven dat de Vader in de hemel ook zo hard heeft. Ketika ada tembok-tembok Jericho di depan kita. Wanneer wij de muur Jericho tegenkomen voor ons. 6 hari pertama. De eerste 6 dagen. Jangan cerewet, jangan teriak. Diam saja. Klagen niet, schreeuwen niet, praten niet, maar stil zijn. Ngerti maksudnya? Snap je wat ik bedoel? Belum ngerti. Jullie snappen het nog niet. Tunggu dulu. Saya belum selesai nerangkan. Ik ben nog niet klaar. Saya ulangi lagi. Betul? Siapa lebih cerewet, kita atau Tuhan? Ik vraag nogmaals, wie klaagt meer, wij of God? Nah, betapa kurang ajarnya cerewetnya kita ini. Hoe klootzak zijn wij Betul. dat we meer klagen dan God. Ternyata waktu kita cerewet, itu kita memberitahu Tuhan dan ngajari Tuhan. Masih begini Tuhan, masih begitu. Dus wanneer we klagen, bevelen we God wat hij moet doen. Loh betul tidak? Klopt het of niet? Loh ya atau tidak? Klopt het of niet? Sama seperti kalau saudara ke dokter. Dus hetzelfde als we naar de arts gaan. Nah itu. Biasanya pasien lebih cerewet dari dokternya. Wie klaagt meer, is het patiënten of de arts? Saya ini begini loh, saya ini begitu, saya sudah begini, saya sudah begitu. Ik heb dit gedaan, ik voel dit, ik voel dat. Ya, dokter yang benar bilang kamu diam, aku lebih ngerti. De arts zou zeggen, even stil zijn, ik weet wat je bedoelt. Nah, jadi 6 hari pertama disuruh diam. Dus de eerste 6 dagen moesten stil zijn. Untuk mereka berputar mengelilingi tembok Jericho. Zodat die Israëliërs kunnen omlopen, de muur omlopen. Supaya kita menunggu Tuhan memberi instruksi informasi apa kepada kita. Totdat God zijn instructie geeft aan ons wat wij moeten doen. Dengarkan dia dulu. Moeten we naar hem luisteren eerst. Tunggu dia memberi instruksi kepada kita. Wacht totdat hij instructie geeft aan ons. Hasilnya akan luar biasa. Het resultaat zal geweldig zijn. Amin. Kita tidak akan pernah takut lagi dengan tembok-tembok Jericho yang ada di depan kita. Wij zullen nooit meer bang zijn voor de muur Jericho. Kalau kita mengerti cara Papa menolong menyelamatkan kita. Als we maar snappen hoe de Vader ons zou helpen. Hari ke-7 baru 7 kali. De 7e dag, 7 keer. Dan yang ke-7 berteriak, bersorak memuji Tuhan. En de 7e dag schreeuwen zij samen, prijzen zij de Heer. 2 kali itu tertulis di Alkitab tentang pujian. 2 keer staat het geschreven in de Bijbel over prijzen. Yang pertama dengan tembok Jericho. De eerste met de muur Jericho. Yang kedua waktu Paulus dalam penjara di kota Filipi, masih ingat? En de tweede keer toen Paulus in de gevangenis zat. Ketika mereka dirantai kakinya, tangannya. Toen zij verbonden werden, armen en benen. Tapi mereka, Paulus dan Silas, memuji Tuhan. Hebben Paulus en Silas toch God geprezen. Dan malam itu terjadi gempa bumi yang luar biasa. En toen was een aardbeving, een uitstekende aardbeving. Nah, terjadi mujizat bukan cuma rantai mereka lepas, pintu penjara jebol semua, bukan cuma itu mujizat. Er was een wonder die plaatsvond. Tapi mujizatnya kepala penjara itu bertobat. Maar de wonder was of dat het hoofd van de gevangenis bekeerde. Tolong perhatikan. Graag opletten. Kepala penjara bertobat bukan karena mujizatnya. Ingat nih. De baas van de gevangenis was, die bekeerde niet door de wonder. Pintu penjara terbuka, rantai lepas, bukan itu. En dan ging de deur van de gevangenis open, maar kom daar niet door. Kepala penjara bertobat. De baas van de gevangenis bekeerde. Karena Paulus en Silas nggak lari. Omdat Paul en Silas niet wegrenden. Lu betul nggak? Klopt het of niet? Ayo, kalau kita di penjara, kesempatan nggak lari. Ayo ngaku. Als we in de gevangenis zitten, dan zouden wij wegrennen. Ayo, betul? Klopt dat? Ja, jailbreak. Dan wordt de gevangenis ontsnappen. Jadi kepala penjara bertobat karena mereka tahu Paulus nggak lari. Dus de baas van de gevangenis die bekeerde tot God omdat ze weten dat
Paulus niet wegbrengt. Ini cara Tuhan luar biasa. De manier van God is uitstekend. Amin. Jadi tembok Yeriko itu runtuh Dus de muur van Jericho die brak af. karena ucapan syukur yang luar biasa. En dat komt doordat dankbaarheid. Sudah berapa tahun terakhir ini, saudara? In de afgelopen jaren, Saya nggak tahu, mungkin sudah 10 tahun lebih. ik weet niet precies, maar waarschijnlijk meer dan 10 jaar. Ternyata hanya ada satu cara untuk mengalahkan setan. Er is kennelijk maar één manier om de duivel te overwinnen. Nggak usah ditengking, dibestraf, diusir, nggak perlu. Dat hoef je niet met hout te werken, met schreeuwen en zo. Cukup dengan senyum. En genoeg met glimlach. Ketika setan memberi kita masalah dan kita tersenyum, Wanneer de duivels ons problemen geven en wij glimlachen, percayalah, geloof maar. setan stroke mencret-mencret, sakit perut, semua. Gaan de duivels een strook krijgen en ziektes en allemaal. Serius. Ternyata dengan tersenyum, Blijkbaar met maar een glimlachje setan itu kalah. winnen wij over de duivel. Karena mereka tahu kita nggak mempan atas apa yang mereka buat. Omdat zij weten dat wij te sterk zijn voor ze. Tapi begitu kita bereaksi atas apa yang dia buat, Maar wanneer wij reageren, nah di situ kita yang kalah, mereka yang menang. verliezen wij dan. Kita belajar dari Yusuf. Wij leren van Jozef. Ya, dibuang ke sumur, senyum. Die werd weggegooid in een, in een wel, ja. Apa bahasa Belandanya? Sumur. In een bus, die werd weggegooid in een put. Senyum. Maar die glimlach. Dijual jadi budak, senyum. Die werd verkocht om een slaaf te zijn en die glimlach. Masuk penjara gara-gara istri Potifar, dia juga senyum. Die werd beschuldigd en werd in de gevangenis gezeten, maar die glimlach nog steeds. Maka itu tiap kali setan gagal menyerang Yusuf, Dus elke keer de duivels niet gelukt zijn om Jozef aan te vallen, setan buat rapat. dan hebben de duivels een vergadering. Nggak ada ayatnya, tapi percayalah. De vers bestaat niet, maar geloof maar. Pokoknya mereka rapat. Ze hebben gewoon vergadering. Berunding mau pakai senjata apa lagi atas anak De ini. duivels hebben ook overlegd, hoe gaan we dit aanpakken? Karena dikasih senjata apa saja, Yusuf. Omdat het maakt niet uit wat wapen de duivels hebben, zijn Jozef gewoon sterk. Rapat terakhir sudah kalah, nggak bisa apa-apa lagi. En de laatste van de vergadering hebben ze niks Waktu meer. Yusuf dibuang ke penjara dan tetap senyum, En toen werd Jozef weggegooid, of in de gevangenis gezeten en glimlach nog steeds. tidak menyalahkan istri Potifar. Die geven geen schuld aan de vrouw van Potifar. Maaf ya, coba. Ini saya pernah mencoba merasa jadi Yusuf. Ik probeerde me zoals Jozef te voelen. Bisa nggak Yusuf seperti saya ini? Saya nggak tahu kalau saudara ya, saya. Zou Jozef zoals ik kunnen zijn? Tuhan, kalau tahu hasil hidup kudus masuk penjara, lebih baik aku berzina saja nggak masuk penjara. God, als ik maar weet dat resultaat van heilige leven is gevangenis, dan zou ik maar niet heilig leven. Bisa nggak Yusuf berpikir seperti itu? Denken jullie dat Jozef zo zou kunnen denken? Yusuf nggak nyalakan Tuhan, Jozef heeft God niet beschuldigd. sama sekali dia nggak menyalahkan Tuhan. Die heeft God helemaal niet beschuldigd. Dia pun tidak mengutuki istri Potifar. Die heeft ook de vrouw van Potifar niet vervloekt. Dia senyum. Die glimlach. Maka itu hasil rapat setan terakhir. Dus de laatste overleg van de duivel. Bagi sekali ayatnya nggak ada, tapi percayalah. De vers bestaat niet, maar geloof maar dat het zo gebeurde. So, mulai hari ini sesuka-sukamu, senjata gua sudah habis. Dus vandaag doe maar wat je wil, ik heb geen wapens meer. Ik heb niks meer. Karena sampai dia meninggal di Kejadian pasal 50, Want totdat hij overleden ging in de Genesis 50, tidak ada catatan dosa satu kali pun. is geen zonde genoteerd van Jozef. Saya coba cari apa rahasia orang muda ini bisa menang seperti itu. Ik heb geprobeerd te zoeken wat is het geheim dat iemand zo kon doen. Lihat dari mulai Nuh, Abraham, Musa, terus. Kijk maar vanaf Noah, Abraham en Moses, Ya, Daud, Salomo. en naar David en Salomo. Mereka semua punya catatan dosa.
Die hebben allemaal zonden die genoteerd zijn. Tapi Yusuf tidak. Maar Jozef heeft dat niet. Nah ternyata ini rahasianya. En dit is dus de geheim. Senyum. Glimlach. Jadi begitu kita senyum, iblis mencret-mencret. Percayalah. Dus wanneer wij glimlachen, krijgen we duivels diarree. Mau apa saja senyum. Dus maakt niet uit wat er gebeurt, glimlach. Karena setan ingin selalu mancing. Omdat de duivels altijd willen proberen Untuk kemanusiaan kita ini selalu tampil. dat wij onze menselijkheid laten zien. Maka itu mengapa dalam perjanjian baru ada hukum mengucap syukurlah senantiasa. Vandaar dat in het Nieuwe Testament bestaat een regel, wees dankbaar. Nah, ternyata waktu kita menghadapi tembok Yeriko itu dan menyanyi, mengucap syukur. En dus elke keer wanneer wij de muur Jericho tegenkomen, maar we zijn dankbaar en we prijzen, Setan yang lari dari kita. gaan de duivels wegrennen. Ingat, saya ulangi lagi. Ik zeg het nogmaals, Tembok Yeriko itu runtuh, de muur Jericho die breekt af. bukan berarti masalah hidup selesai. Betekent het dat het probleem klaar is met ons Ada lagi yang lain. Er bestaan andere problemen, die komen nog. Kalau saudara dan saya hidup seperti ini, Als jullie en mij zo leven, yang capek akhirnya siapa? Setan atau kita? wie zou dan moe zijn? De duivels of wij? Setan yang capek. De duivels die worden dan moe. Dan percayalah, Geloof maar. hasil rapat mereka terakhir Laatste overleg, laatste vergadering van untuk kita semuanya, voor ons allemaal. setelah ini sesukamu sudah. Senjataku sudah habis. Hierna, doe maar wat je wil, ik heb geen wapens meer. Haleluya. Amen. Itu yang Tuhan inginkan atas kita. Jadi diam dulu 6 hari, jangan cerewet. Dus 6 dagen stil zijn, rustig, niet klagen. Jangan ngajari Tuhan. Probeer God niet te leren van wat hij moet doen. Tunggu saja. Wacht maar. Maka hari yang ke-7 En dan de 7e dag, hanya ucapan syukur. alleen maar dankbaar, Maka tembok Yeriko itu runtuh. gaat de muur Jericho afbreken. Masih ingat di Kejadian pasal 2? Herinner je nog aan Genesis 2? Bukan, coba lihat ayat 21. Coba 21. Wil je naar 21, vers 21? Mengapa ada tulis? Oh, ada gambar tembok Yeriko. Baru lihat ini Bapak. Lihat. Ya. Coba Kejadian 2 ayat 21. Genesis 2, vers 21. 2:21. Seru sebenarnya. Ya, iya betul. Lalu Yahweh Tuhan membuat manusia itu tidur nyenyak. Ya. Toen liet de Heer Diepe God, slaap vallen. Ja. toen liet de Heere God Adam in een diepe slaap vallen, nam een rib uit zijn lichaam en schoof hem Kenapa plaats. enggak cuma maka Tuhan membuat Adam itu tidur? Maar waarom maakte God niet alleen maar dat Adam in slaap viel? Kenapa harus ada diepe tidur nyenyak? Waarom moet het diepe slaap zijn? Ada 2 alasan. Er zijn 2 redenen. Siapa yang bisa jawab nanti dapat makan. Wie kan die antwoord kan geven bij het eten straks. Yang nggak jawab tidak boleh makan. Geen antwoord, geen eten. Ada 2. Ayo cepetan Er siapa? zijn 2 redenen. No woman, no cry. No. Geen vrouw, geen mineur. Gawat deh. Salah. Dat is het antwoord. Boleh makan berarti? Iya. Hij mag dus niet eten. Nggak ada perempuan, nggak ada kita. Wij bestaan niet, vrouwen bestaan niet. Oke, nomor 1. Dus één eerste reden. Deep sleep itu bahasa medisnya bius total, narkos. Ya. De medische term voor diepe slaap is Bahasa Belandanya apa? 100% verdoofd. verdoofd, 100% verdoofd. Dat is de medische term. Loh, betul tidak, saudara? Loh, kalau nggak operasi tulang rusuk loh, cuma bius lokal, ya dan kecet-kecet. Als je verdoofd wordt en dan heb je een operatie gekregen, dan wordt het super pijn. Super pijn, ya oke. Betul tidak? Nah, ini yang kedua ini masalah. Dus de tweede reden. Kalau Tuhan tidak membuat Adam diepe slaap vallen, tidur nyenyak, Als God Adam niet in diep slaap maakte, berarti mata kiri melek.
dan blijft de linkeroog nog open. Dia akan komen banyak. Tuhan pipinya ketebelan Tuhan. Dan zou Adam veel commentaar, veel praten over ja God, Eva is niet mooi genoeg of haar wang is te groot en dit en dat. Hidung kok kayak terong Tuhan. Coba kecilin. En haar neus is te groot, haar neus is te klein maken. Ngerti? Matanya Tuhan. Vandaar dat God hem in diepe slaap maakt. Ngerti nggak maksudnya itu? Nah daripada dia cerewet, diam kamu sudah. Dus dat heeft God met expres gemaakt. Terima jadi. Dus gewoon accepteren wat hij is. Maka itu kalau kita lihat Alkitab ini luar biasa. Vandaar dat het als teken is als we naar de Bijbel kijken. Pakai logika anak-anak. Wij gebruiken de logica of we denken zoals kinderen. Ya, kalau kita belajar Alkitab dan mengkhotbahkan pakai logika teologi, als we de Bijbel preken met theologische manier, maka yang mendengar alisnya kerut, alisnya gandeng, dahimu kerut. Ja, de wenkbrauwen van die luisteraars of mensen die dat luisteren, dan worden moe van. Apa? Ze gaan rimpelen. Ja, rimpelen. Kenapa? En waarom is dat zo? Kenapa kalau Alkitab dikhotbahkan dengan logika teolog, pasti yang mendengar itu alisnya gandeng, dahimu kerut. Waarom rimpelen mensen als wij de Bijbel preken? Kenapa tertawa? Ya karena mikir terus aku. Want die denken altijd na. Die moeten altijd nadenken. Papa kita itu simpel dan suka guyon. Onze Vader in de hemel is eenvoudig, is simpel en die veel leuk om grapjes te maken. Berapa kali saya dengar Pastor Kevin khotbah, lucunya luar biasa. Hoeveel keer heb ik Pastor Kevin geluisterd en dat is grappig. Bayangkan bagaimana Tuhan gak lucu. Dus stel je voor hoe God niet grappig is. Nenek umur 90 dibuat hamil itu kan gak Dat een oma van 90 jaar zwanger wordt. Bayangkan, ini apa ini Tuhan? Dat is hoe grappig God is. Amin. Amen. Jadi saudara, kalau ngajar jangan tegang-tegang begitu, yang relax. Dus als je de Bijbel preekt, dan moet het niet zo spannend zijn. Iets relaxer. Ya, karena Papa kita itu sederhana dan suka bergurau. Omdat onze Vader eenvoudig is en die wil leuk om grapjes te maken. Die is heel relaxed. Luar biasa. Uitstekend. Betul ya, jadi bersyukur kalau Tuhan buat kita bisa tidur nyenyak. Dus wees dankbaar dat wij diepe slaap kunnen vallen. Supaya tidak cerewet. Zodat wij niet veel klagen. Diam, kan katakan diam, ketahuilah bahwa Stil aku zijn. Tuhan. Zeg maar stil zijn. Haleluya. Halleluja. Jadi mulai hari ini kalau ketemu tembak Jericho, Dus vanaf vandaag, elke keer wanneer wij de muur Jericho tegenkomen, jangan dilompati, moet niet overspringen of jangan springen. manjat, jangan. Moet je niet beklimmen en Diam opspringen. saja dulu. Ergens stil zijn. Papa akan buat sesuatu yang luar biasa. En dan zal de Vader in de hemel iets uitstekends maken voor ons. Jadi kalau sudah sekian lama kok nggak ketemu tembak Jericho, coba cari di mana. En als we dus geen muur hebben gevonden, dan moeten we uitzoeken. Haleluya. Haleluya. Betul? Ya. Tepuk tangan buat diri sendiri. Haleluya. Ayo, Paul, maju. Puji Tuhan. Ini saya, ayo. Kevin, 10 menit Kevin. Ayo, Masuk, Kevin, maju. 10 menit, Tahu. 10 menit, ayo. Menit lagi. Asum. Habis ini kita nyanyi lagi sama Misael. Ya, kita bersyukur untuk firman yang sudah disampaikan. We zijn dankbaar voor de predik. Apakah saudara percaya bahwa senyum kita bisa mengubah segala sesuatu? Geloven jullie dat Percaya. alles kan veranderen? Kalau Anda datang ke toko, Anda suka yang berjualan itu senyum atau dia cemberut? Als we naar een winkel gaan, vinden jullie het leuk als diegene die in de winkel staat glimlacht of geen lachje? Ya, berapa kali saya pergi ke tempat berbelanja Meerdere keren wanneer ik naar de winkel ga. dan saya berjanji kepada diri saya nggak akan pernah ke situ lagi. En ik beloof mezelf dat ik niet naar de winkel weer zou gaan. Kenapa? Karena muka penjualnya itu sangat galak sekali, Bapak Ibu. En waarom? Komt omdat de winkelaar zo pietig was. Ya, senyum itu ada dua jenis. Er zijn twee soorten glimlachen. Ada senyum asli, ada senyum palsu, Bapak Ibu. Er is een echte glimlach en een neppe glimlach. Senyum yang asli keluar dari hati, katakan amin. Een echte glimlach komt uit het hart. Saya ulangi lagi, senyum yang asli keluar dari mana? Een echte glimlach komt uit het hart.
Coba lihat kanan kiri Anda, senyumnya ini asli atau palsu? Dus probeer naar jullie kanten te kijken. Is het echt een glimlach of een neppe glimlach? Ketika kita banyak masalah, tersenyum itu nggak mudah. Wanneer we veel problemen hebben, is het moeilijk om te glimlachen. Tetapi tadi hambanya mengatakan bahwa firman Tuhan katakan bersukacitalah senantiasa. Maar er is al gezegd, oh wees dankbaar. Anda percaya tidak? Sekarang saya ini sedang pakai obat penahan rasa sakit. Geloven jullie dat ik nu aan een pijnstiller ben? Anda mungkin pernah dengar nama obat diclofenac. Misschien heb je ooit gehoord over diclofenac. Itu untuk tahan rasa sakit, betul? Dat is een pijnstiller. Saya itu sekarang lagi konsumsi obat itu sehari 3 kali loh. En ik ben bezig met Masih langsung tanya kenapa? Ya singkat cerita, saya tahun 2023 akhir saya operasi. Ik werd dus geopereerd. Yang dioperasi itu di tulang punggung saya. Dus mijn onderrug die werd geopereerd. Ini otak kedua Bapak Ibu. Dat is het tweede hersen. Kenapa saya dioperasi? Karena ada kista. En waarom werd ik geopereerd? Omdat een kista stond. Dan karena kista itu saya nggak bisa jalan 3 bulan. En toen kon ik niet lopen daardoor. Singkat cerita, setelah saya operasi 1 tahun saya pemulihan. Dus kort verhaal, nadat ik geopereerd werd, was ik aan het herstellen. Tapi setelah itu memang ada perbaikan seperti itu. Maar daarna was een herstelling. Ya tetapi rasa sakit itu kadang muncul kadang-kadang. Maar dat pijn voelen bestaat nog steeds. Nah belakangan ini saya rasakan itu ada rasa tidak enak, tidak nyaman begitu kalau saya duduk. Tegenwoordig voel ik me niet lekker als ik ga zitten. Atau saya terlalu lama berdiri beraktivitas, saya mulai ngerasa agak tidak enak di bagian bokong saya. Of als ik te lang ga staan, dan voel ik me niet lekker. Dan saya buat janji dengan dokter saraf. En ik heb een afspraak gemaakt Untuk cek kembali. Met de arts om weer te checken. Karena hasil operasi mereka itu muncul yang namanya keloid kalau Anda tahu. Omdat van het resultaat van de operatie kwam er een keloid Nah voor. keloid itu posisinya pas di punggung saya. En de positie van de keloid is precies op de rug. Dan dia tumbuhnya agak besar. En die werd groot gegroeid. Nah waktu dicek itu curiga itu ada tekanan sedikit ke saraf. En dus verdacht dat er een druk is op de zenuw. Identifikasi sementara itu yang menimbulkan rasa sakit. Dus de eerste verdachte is dat het pijn veroorzaakt. Nah jadi saya berusaha bagaimana caranya saya tetap bersukacita sekalipun saya sedang konsumsi obat penahan rasa sakit. Ik probeer dus nog steeds hoe ik dankbaar kan blijven, hoe ik kan glimlachen ondanks de pijn. Itu gak mudah Bapak Ibu. Dat is niet makkelijk. Dan kalau saya nggak cerita mungkin Anda nggak akan tahu. Als je dat niet vertelt, willen jullie het misschien niet. Karena kalau Anda ketemu saya pasti saya selalu sukacita. Omdat ik altijd glimlach. Jadi sebelum ini kami pinjam tempat Pastor Paul di sebelah di kantornya. Dus hiervoor hebben wij de plek van Pastor Paul geleend. In het kantoor hiernaast. Itu saya telat konsumsi obat saya kan. Ik was laat met het medicijn. Nah itu tadi saya mulai itu waktu main saxophone itu saya udah agak cenut-cenut itu. Ik voelde al toen ik saxofoon speelde. Cuman nanti saya ambil itu obat saya minum lagi. En toen ging ik de medicijn pakken. Dan ini yang saya bilang, ketika kita ada masalah untuk kita tetap sukacita itu nggak gampang. En ik zeg dit, wanneer we problemen tegenkomen, is het moeilijk om Tapi blij te blijven. saya belajar apa yang disampaikan hari ini itu biar jadi hidup kita semua. Maar ik leer vandaag wat maakt niet uit wat we tegenkomen, is dat iets positiefs. Saya belajar untuk bahkan menikmati rasa sakit. Ik leer zelf om te genieten van pijn. Ya mungkin kata-kata ini agak kontroversi Bapak Ibu. Misschien is deze zin controversie. Menikmati rasa sakit. Genieten van pijn. Karena kalau buat saya ini nggak seberapa dengan rasa sakit waktu saya lihat istri saya melahirkan. Want voor mij is het niet vergelijkbaar. Wah, ini Pastor Paul anaknya 2. Ik zie dat Pastor Paul 2 kinderen heeft. Pasti tahu itu bagaimana nemanin istri Het is een bersalin. fase wat pijnlijk is voor vrouwen. Dia teriak, kita mau ikut teriak nggak bisa. We willen gaan schreeuwen, maar dat kan niet. Dia teriak, kalau kita nangis nanti dia ikut nangis. Als de vrouw schreeuwt en wij huilen, dan gaat zij ook huilen. Istri melahirkan, dia teriak, kita bahasa roh ditangking kita. En als wij schreeuwen, dan wordt zij boos. Jadi ketika saya lihat istri saya melahirkan, apa yang bisa saya lakukan cuma diem tadi yang dikatakan Pastor Daniel. Dus toen ik zag dat mijn vrouw bepaald geeft, Untuk yang belum menikah atau belum punya anak, dus diegene die nog niet getrouwd is, saya kasih sedikit tips. geef ik een beetje advies. Nanti kalau temanin istri lahiran, diem aja sudah. Dus wanneer je vrouw bevalling geeft, moet je maar stil houden. Yang penting Anda di situ.
Het is alleen maar belangrijk dat je daar bent. Ya, karena Anda napas pun salah. Omdat als je ademt, is het toch fout. Ya, jadi rasa sakit ketika melahirkan atau bersalin itu saya lihat, wah itu dahsyat sekali. Dus de pijn van bevalling is uitstekend. Di situ saya bilang, Tuhan, wah ini saya sih nggak ada seberapanya lah. Dus ik denk naar God, dit is niks, dit is nog niks. Ya, Mijn pijn is nog apalagi niks. istri saya dia melahirkan itu nggak pakai anestesi atau untuk apa menahan rasa sakit. Ja, en mijn vrouw toen die bevalling gaf, was zij niet verdoofd. Dia teriak-teriak minta anestesi udah untuk rasa sakit bersalin. En die heeft geschreeuwd om verdoving te krijgen. Tapi dokternya yang bidannya ya bilang udah nggak bisa. Maar de zuster zei toen, dat kan niet meer. Sekarang yang harus kamu lakukan adalah push babynya. Dus vandaag nu wat je moet doen is alleen maar duwen. De baby. Percuma nggak bisa, udah terlambat mau minta obat Je rasa kunt niet sakit. meer verdoofd worden. Jadi yang bisa dilakukan apa? Dus wat je nu moet doen Keluarkan baby. is het duwen, de baby. Selesai rasa sakit. En dan is het klaar met de pijn. Mungkin Anda di tempat ini punya banyak sekali masalah. Misschien hebben jullie hier in deze plek veel problemen. Tapi saya mau kita semua untuk tetap bersuka cita. Maar ik wil graag dat wij altijd dankbaar en blij Mungkin zijn. orang lain tidak tahu masalah Anda. Die anderen weten niet over onze problemen. Kan tidak mungkin kalau Anda punya masalah, Anda pakai toa teriak-teriak masalah Anda, bukan? Want jullie gaan niet over jullie problemen aan anderen delen. Hanya Tuhan dan Anda yang tahu. Alleen God en jullie weten. Tetapi ketika Anda bisa merepresentasikan Tuhan, Maar wanneer wij God kunnen vertegenwoordigen, maka engkau bisa bersuka cita dalam segala hal. dan kunnen wij dankbaar zijn in alle dingen. Ya, saya bersyukur sekali lagi diberi kesempatan di sini. Terima kasih Pastor Paul. Ik ben dankbaar dat ik hier mag zijn. Saya mengajak kita semua untuk terus belajar dalam setiap tantangan, terus bersuka cita. Ik moedig jullie allemaal aan om te blijven zijn. Dari sedikit kesaksian saya tentang apa yang sedang saya alami. Van weinige testimonies die ik heb gegeven. Ya, saya percaya Tuhan atur semuanya. Ik geloof dat God alles regelt. Karena Tuhan Yesus baik. Omdat Jezus goed is. Sama-sama katakan Tuhan Yesus baik. Laten we samen zeggen, Jezus is God goed. is good all the time, God. God is goed. All the time. Bilang kanan kirinya, God is good. Jullie buren, God is goed. All the time. All the time. God is good. God is goed. Mungkin Anda tahu itu lagunya. God is good all the time. Ya, itu lagu lama. Dat is een oude liedje, God is goed all the time. Itu zaman-zaman saya masih kecil. Dus toen ik klein was. Tapi itu merema sekali buat saya. Maar dat rema, dat Jadi woord, semoga ketika kita dat pulang, blijft vast in mijn hoofd. kita ingat masalah, Dus wanneer wij straks naar rasa huis gaan, sakit, herinneren wij ons Tantangan. problemen, alle uitdagingen. diam, Wees maar stil dan bilang Tuhan, Kau baik. en zeg, God is goed. Amin. Amen. Amin. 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 Amen. Saya serahkan kembali ke Pastor Paul. Haleluya. Beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. Oke, lanjut langsung teknik. Ya, iedereen in. Kom binnen, semua masuk. Please come in, Ana, Mevrouw Ada Mewati. Okay, we will celebrate. Worship leader only come. Come, Michelle. Above all the thrones,
I'm happy to be here tonight to sing four apart songs. I love singing. Since I was small, I was singing. I come from a family that sing. Wow. That's why I will keep on praising the Lord till the end. Amen. Yes, Lord, I'm trading my sorrow. I'm trading my pain. To sing and to praise the Lord. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus.
go God's way the rest of my life. I made up my mind to go God's way the rest of my life. By world, I stay no longer with you. By pleasures of sin, I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way the rest of my life. I made up my mind to go God's way the rest of my life. Born, born, born again. God, I'm born again. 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 Born of the water, Spirit of God. Thank God, I'm born again. Born of the water, Spirit of God. Thank God, I'm born again. Born of the water, Spirit of God. Thank God, I'm born again. Born of the water, Spirit of God. Thank God, I'm born again. I got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I am under the rock, and the rock is higher than I. Jehovah hide me, I am under the rock. Don't tell my enemies, I am under the rock. Jehovah hide me, I am under the rock. Jesus' name so sweet, Emmanuel's name so sweet. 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 And me walk upon Jesus, Jesus' name so sweet. And me walk upon Jesus, Jesus' name so sweet. And me walk upon Jesus, Jesus' name so sweet. And me walk upon Jesus, Jesus' name so sweet. I got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. Oh, I want to see him, look upon his face, dare to sing forever of his saving grace. On the streets of glory, let me heal the noise. All my cares are rest, as the moment as you have to rejoice. I got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. Fire,
Dankjewel, Michael. Always welcome. Always welcome. God bless you. We will stand up, we will pray, we will get a blessing from the heavens. Ayo, rejoice! Rejoice from the heaven. Amen. We bring all the rejoice. We bring home all rejoice. To storm Jericho. We bring all rejoice. To storm your big problem. Hallelujah. Everybody raise your hand. We receive the blessing from the Lord. Hallelujah, hallelujah. Baru kata Adonai, Renu, Melech Haolam, Amot Sirefem, Bin Haaretz, blessed be the Lord, King of Kings, Lord of the Master of the universe, who provide us food from the earth. And everybody receive the blessing from the heavens. Mereka Adonai, mereka God bless you and protect you. Ya Adonai, mereka we pray God shine His face to you and give you mercy and grace. Isa Adonai, mereka biasa mereka shalom. God show His face to you and give you shalom. In the name of Jesus Christ. Hallelujah, say together, Amen. And now, will we say, I am strong. Let the Lord say, I am free. Because of all the Lord has done.
very special. We have cocktails tonight. Thank you, Mixan. Thanks a lot, brother. Thanks a lot. Thanks a lot. Next week we go to the Surin. Saturday we go to the Surin. Next Saturday. No problem. No, always. What you see, when you see the what you see, no matter where they put you, when that you don't know my friend. Ana, ini nggak dimatiin. Tapi, thank you, Bi.